besar rumahku. Misi abo buan putih buka kapase apa kaki temula keto pembulu uleng di mana lekade luseng jening kaki majengat reko kaki tua marah mentik kaki-kaki temuda mabok di batang junuk neken di jagote nekat kapi misi abang buan putih buka kapase apa kaki temula keto membulu uleng di mana lekade luseng jening kaki majengat reko kaki tua marah mentik yeah! Misi abo buan putih buka kapase apa kaki temula keto membulu uleng di mana lekade luseng jening kaki majengat reko kaki tua marah mentik kaki-kaki muda mabok-bok-bok. Oke, semua pemirsa Denfest yang lagi ada di rumah, kami dari Emoni akan melanjutkan lagu berikutnya, Aksi Meo. Apa guna bung malu-malu kucing meong-meong di belakang suaranya nyaring. Jangan suka diam-diam kucing sudah menerkam sebelumnya berunding. Yeay! Si kucing membikin perselisihan. Urusan kecil bisa jadi meruncing. Yeah! Meong-meong al cepi gole pikol gede-gede buen moko-moko karang besar ngerusuk. Meong-meong al cepi gole pikol gede-gede buen moko-moko karang besar ngerusuk.
Ngerusuhin. Oke, silakan yang di rumah tepuk tangan dulu ya. Oke, semoga semuanya dalam keadaan sehat selalu dan tetap bisa beraktivitas dengan protokol kesehatan ya. Jure-jure sementara alang-alang boko-boko tiang melipo. Jure-jure semental alang-alang boko-boko tiang melipo. Mare bakat anak bagus beceng. Jure-jure semental alang-alang boko-boko tiang melipo. Mare bakat anak bagus beceng. Boko tiang melipo, aji sata aji satus keteng mare bakat anak bagus beceng. Oh jure-jure semental alang-alang boko-boko tiang melipo, aji satus mare bakat anak bagus beceng. Jure-jure semental alang-alang boko tiang melipo, mare bakat anak bagus beceng.
ngali anak bajang, nemu anak tru nama parap ketut garing, ketut garing nyenang di mengui. Raras cara kuta semu cara Badung, tindak serta banan tayungane cara dan bukit. Cara dan bukit nganut dan bukit, boya tiang boya tiang wong kedungu, tiang juru pencar di Arab tiangnya dungki, dungki cenik misi beka piting, ada pedik lateng bange pipis sata, bange pipis satu sangu satu tigang benang. Yay! Nyenang di mengui, raras cara kuta semu cara Badung, tindak cara tabanan tiungan cara den bukit, cara den bukit ganut dan bukit, boya tiang wong kedungu, tiang juru pencar di Arab tiangnya dungki. Nang di mengui, raras cara kuta semu cara Badung, tindak serta banan layungan cara den bukit, cara den bukit nganut dan bukit, boya tiang wong kedungu, tiang juru mencari arah tiangnya dungki, dungki jati misi beka piting, ada pedik lateng tigang benang. Ning ning janing mai dema pelalianan di rurunge, ning ning janing liu motor geruang dueng kaden suba sebilang wai tutoren memelan bapa apang tu sing cara made jenik lilek motor di Bisanja, lilek motor di Bisanja, motor Badung kegiannya, motor Badung kegiannya, gada bagai muat batu batu Cina baes lantang jungu bara, baes lantang jungu bara, mangumbang-umbang ijo dar mata tulupan.
ceburin. Oke, lagu terakhir dari kami, kembali lagi ke album yang terbaru. Dan sebelumnya kami ucapkan terima kasih untuk Denpasar Festival 2020. Semoga pemirsa di rumah terhibur dan ingat tetap jaga kesehatan. Lagu terakhir dari kami, Sok Uwe. Nyen membaju uwek ngejuk bangkong dalang diling. Plak-plak keteplak benang selembang ngutute. Nyen nasne bong lak caplok dalam pesu gete. Tetek so uwek iyo tukang juang maling. Nyen membaju uwek ngejuk bangkong diling. Plak-plak kelentang jukut gedang palam kakul. Nyen tenggali jumak nekat-nekat jene busul. Suksmo. Selamat malam pemirsa denfest.creativi.id. Baru saja kita saksikan bersama-sama sebuah penampilan dari Emoni. Emoni adalah salah satu representasi dari grup musik dengan aliran fusion world music. Suksmo, teman-teman Emoni sudah berpartisipasi di acara Denfest 2020. Kreativitas mertas batas terbatas tas Gung. Gung, suksmo nggih, malih pisan sareng teman-teman semua. Coba Gung sampaikan sebenarnya message apa yang Gung ingin sampaikan dalam kemasan Emoni dari perjalanan Gung awal sampai sekarang. Dan apa hal penting yang Gung ingin sampaikan kalau terkait dengan situasi pandemik seperti ini, apa planning Gung, apa yang Gung ingin sampaikan untuk pemirsa yang ada di rumah Raresan. Silakan Gung. Nggih, iki lantang son pertanyaan. Pilah-pilah kan iki bedik sebenarnya. Jadi niki Emoni dibuat untuk apa ya? Istilahnya kami ini sebenarnya orang-orang yang melawan arus mungkin ya saat itu ya. Mungkin mun Gung, Pang Joh baru ingat ya pertanyaan. Apa ini kok Emoni? Ya. Oh ya. Keren, Emoni ini ke singkatan. Jadi kepanjangan Emoni ini ke etnik harmoni Bali. Etnik harmoni Bali. Ya, jangan pun lama tahu Emoni, cuman baru tahu kepanjangannya. Etnik harmoni Bali. Ya. Oke, lanjut. Jadi ini ke kepanjangannya
dibuat di 2011 karena ketidaksengajaan sebenarnya. Jadi yang di belakang saya ini termasuk saya orang-orang tidak berskill di bidang musik sebenarnya. Oke, bagaimana? Kan maksud gue orang-orang tidak berskill di bidang musik nih, coba aja. Ini mana orangnya niki? Niki arsitek punya niki? Arsitek ada sipil, tapi istilahnya kami main musik itu hanya pang deman kan? Bukan. Gitu. Main musik. Iya pang mentan masih bekal gitu. Jadi kita itu dibuat dengan unsur ketidaksengajaan dari tahap demi tahap. Awalnya enggak pakai niki, enggak pakai rinde awalnya. Awalnya pakai gender. Awalnya pakai gender ya. Oke, gender. Pakai gender. Kita mesti mikir gender. Jadi karena terlalu sulit secara tidak efisiensi di panggung, terus kuat karena kerawang sulit itu dapat soundnya. Jadi pas ribat sana main sulingen gitu. Ini nggak sengaja nih dapat formula dengan rinde nih. Jadi benar-benar tidak sengaja semuanya. Niki pertanyaannya karena gue ngomong rinde, ngomong gender, wow, berarti bagaimana dengan nada dasar? Tuningnya bagaimana Niki? Tuningnya sebenarnya kita mainnya di A. Gong yang mengikuti berarti? Kita yang ngikutin benar-benar. Makanya diajak kolaborasi dengan yang lain harus kita tanya dulu. Kita mainnya di sini, alatnya bisa dibawa kemana-mana lagi. Dan Niki tidak ada yang dibuat tuning pas kali. Betul. Karena kami sudah coba buat ternyata feel nak ngai balik petuding niki hilang ya. Artinya modern mengikuti tune yang balik kan. Kita cenderung ini yang ngikutin dui langit kita diikuti oleh alat musik modern. Luar biasa. Kalau secara aliran genre musik niki kan pun jelas bahwa niki adalah fusion, strip, garis miring, world music. Kan niki namanya world music. Kadang-kadang sadar maupun tidak sadar bahwa Gung Niko sudah memainkan niki gitu loh. Ya. Sebenarnya nggak sadar sih tepatnya. Ya nggak tahu rasanya itu lebih tepatnya karena tidak ada di bidang ini. Bahkan niki taken mungkin nongdeng sudah nawang. Nah, Gung skill ini kok nak penting, yang penting rasa Gung. Iya, makanya kita nak main rasa kan. Bermain harmoni aja. Gung skill Gonga melangit tapi main tanpa rasa. Ya. Jadi kita konsepnya main kemasan utuhnya, bukan solonya. Itu. Jadi kemasan utuhnya bukan individunya. Iya, bukan individunya. Jadi hasil jadinya. Hasil jadi semua ini digabungkan. Total berapa lagu Gung Emoni yang Gung sudah punya? Kalau kami album mau rilis, boleh sekalian? Oh silakan. Niki jadi silakan, yang tadi dibawakan itu ada satu album baru Ning Ning Cening. 2013 lalu ada Ning Ning Cening dengan 8 lagu yang isi meong-meong ketut garing ada di sana. Artnya Baby Bome. Nah yang 10 tahun kita berkarya ini di Januari ya tepatnya. Ini kan pun 10 tahun nih umur ini ternyata sadar nih. Kita buat Ning Ning Cening berikutnya. Tapi lebih banyak penggalian Ji. Nah, saya tanya mungkin Ji, pernah dengar lagu-lagu yang terakhir tadi? Sempat dengar mungkin tuh Kakiang atau di atasnya lagi ya. Jadi lagu yang sudah tenggelam di sekian kedalaman berpuluh-puluh kilometer mungkin ya. Kita coba bawa di album Ning Ning Cening. Tapi kita sumbernya buku Ji. Luar biasa. Buku sama narasumber, boleh yang sebutkan? Silahkan. Pak Made Taru, Guru Anom, sama ayah saya. Jadi nggak main-main untuk mengeluarkan merilisnya tidak sekedar dirilis, tapi kata demi kata pun penggalan niki napi sampai seperti itunya kita cari. Berarti niki kan hampir sama dengan Gung melakukan presentasi budaya dalam upaya pelestarian kan, medasar kan niki medasar Gung Ariana lagu kan, medasar artinya Gung mentaken ke narasumber, muka lontar, ngerah duase kan itu medasar. Kan jadi kan mendasar mungkin nih. Ada tapi tidak sadar ya. Sadar maupun tidak sadar begitu gue ngarian lagu tan bakat-bakat gue tanpa duasa nih ke. Cuman tujuannya memang ada lagi satu jadi niki dibuat untuk kita sebutnya membuat investasi lah. Jadi tradisi lisan yang zaman dulu kan tidak ada digitalisasi kayak gini ya. Jadi kami rasa kalau hari ini bisa kita rekam kayak gini. Kayak yang ada di teknologi zaman sekarang ya, mungkin sekian puluh tahun pun masih bisa dengar. Jadi konsepnya album ini digali, lagu-lagunya digali dan bisa didengarkan lagi oleh anak saya, cucu saya, seterusnya. Termasuk
Nggih. Cucu-cucunya Ji. Yang bangga sekali dengan apa yang dilakukan teman-teman Emoni. Walaupun mau kumis-kumis sih. Nggih. Kenengken, ngendeng meong-meong. Nggih, artinya niki kan sebenarnya yang Gung lakukan niki kan paling tidak membantu pemerintah niki. Niki kayak pemerintah ambil Gung nih. Artinya Gung melakukan pelestarian. Kentana gede kan? pemerintah. Gung melakukan pelestarian kan. Ya. Makin sudah dibantu dengan adanya global market untuk Gung mendistribusikan karya Gung niki kan seluruh dunia bisa. Mendownload, entah Spotify, TuneCore dan lain-lain kan. Sudah ada itu. Niko juga sudah menjadi. Kalian aja promoin aja. Apa itu? Kalau yang mau beli digital. Ampun niki sudah disaksikan ribuan orang. Jadi Gung, kayaknya niki kalau kita detail bahas niki panjang. Karena di Denfest sendiri memang ada sesi khusus untuk talk show. Gung akan diundang khusus untuk membahas apa yang Gung kerjakan. Yang niki kan hanya menjembatani, artinya yang nak ngungkap lawangnya niki. Ungkap yang lawangnya. Hari sempun Gung ranjing. Boleh bos ira ngobat ke lawang. Boleh bos winter niki setelah Emoni pemirsa yang ada di rumah kita akan menyaksikan satu lagi grup yang hampir sama membawa sebuah tematik kolaborasi yaitu Keroncong Jancuk. Sekali lagi teman-teman Emoni, matur suksema peng banget. Suksema mawali. Tetap sehat, tetap semangat, tetap positif. Baik pemirsa, denfest.creativity.id dan Pasar Festival 2020. Demikian tadi penampilan dari Emoni.